Di bi wuhiri ni o pala paɣa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ di kpɛri pam. Bɔ n-nyɛ Saarikavɛsi? A nya nyini n yɛtɔɣa nyama n di kala mi maligi zuɣu. A nya mani n di kala mi maligi zuɣu. N ku tɔŋ shɛli. A yiŋ ti tɔŋ zuɣu. Kpanjɛ doo. Saalido koma. A nya bɛ ni ʒiya ŋɔ maa. Maligu ka ti kana mali ʒini. Nyama. Tiŋŋmariba m-bala maa. Banima. Yinima. Banim nyɛ tiŋŋmariba. A nya niriba ŋɔ maa, Kpanjɛli doo mini ninvuɣ shɛba ban kuli ʒiya ŋɔ maa, o piri ba. Ni o ma pirinima, ninvuɣ yoya m-bala, bɛ tɔɣisimi ka boli ti ŋɔ maa. Di di nyɛ lala, man naan ku kana dundɔŋ ŋɔ ni. Gbutim! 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 Gbutim foma noli. Yɛlima. A paɣa n-dihiri a gbunni. Bee a paɣa. A gbunni ti ku Yɛma m paɣa. A paɣa n-shiri sani. M paɣa bee a paɣa. Di zuɣu a ka yɛn garigi yɛtɔɣa maa shɛli nyɛ foma noli. A nyɛ mani yaa. A ku bɛ bɛ Foma je foma. N je je foma foma foma. Eh eh sai to agba foma. Chɔɣɔ yɛli chɔɣɔ bɛ piri bi yɛli ka ti tɔɣɔ yɛtɔɣa. Nyama Basiru. Bashiru. Ni ninkura n daa yɛli a ninkurilim yuli. Ninkura A daa mali je Foma ka ti tɔɣɔ ka ti. A tɛla ti tam ni. O ka ti ka daŋ ti ku chɛ. Nyin Bashiru. Nyama nyin Bashiru. Nyama a ta ni tɛm ko piɛlli nyɛ di kpamli. Nyin ni shiri ku li di n gbi ba je mini suhu yini ŋɔ maa. Ŋun la Ŋun ya ŋun ya ŋmani yini ŋɔ la. Tɔ di pa taali. Ya ŋun ya ŋmani Chɛŋ yini ŋɔ maa la. yɛtɔɣa maa ti piri ba. Ŋun ya ŋmani yini ŋɔ la. Suhu yini ma bɔra yɛtɔɣa. Shiri hey ni bɔra n bi bɔri ni ti yɛli noli. A bi shiri ni ta. N piri mi ka yɛri la. Eh wa yɛli o. N piri mi ka yɛri la. Wa yɛli o. N piri ka doo gbali shiri. Eh. A nyirika. Mani yɛli o yɛli. Ni bɛ tɔɣa Wuma, foma, a nyɛ yɛtɔɣ shɛli a ʒe yɛri ŋɔ maa, man yɛla ni a noli di zahi bilibu. A nyɛ mani, mani ku zaya shɛm maa laa ka n zaya. A noli Mani di ku zahi zaya shɛm bilibu. maa laa ka n zaya. Man yɛla, n yɛla ka ti ti So nini. n-kani. A nyɛ ŋun bɔŋɔ, to yuli ŋɔ ka yuli ŋun bɔŋɔ nini. Ai, mama n Hali yɛla a a ku ba nina gba ti nya ba gba. Ban yɛli ka o daa pun zaɣisila bia maa. Yo o daa pun zaɣisila bia maa, bɔ ka o lahi nya? O daa pun zaɣila tashi. Na tashi. Jaani tashi ŋun ka n zaŋ o ti kpanjɛli doo. Kpanjɛli doo paɣa. Kpanjɛli doo bɛ n-nyɛ Na bia niŋ maa. ma yɛltɔɣa maa O mi shɛm bɛ maa. n-nyɛ o. Di zuɣu a yi niŋ shɛli ŋuna Yo o mi bɛ n-nyɛ o. Ma ni ku lahi A viɛli ka a yɛri maa. A viɛli ka a yɛri maa. N yuba je tami viɛnyɛliŋga. N yuba je ya tami viɛnyɛliŋga. Ninkurigu ni ʒini tiŋ ka a nyɛ shɛli la, nyin bi du ti sheena, nyama a ku nya li, a ku nya li, yuli maa a ku nya li. Tashi, tashi, tashi paɣa m-bala. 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 Suyini zaŋmi suɣulo gbubi tashi. Suyini ya zaŋmi suɣulo mali tashi. A pala ŋun yɛn di vi. Palimi alikauli ŋɔ, a pala ŋun yɛn di vi. Mabia ŋun nuu viɛli n-samdi kpɛm dɔri. N yuba je ban kariri ba sam bonje. Dagbamb yɛligu ni ban kariri ba ni bonje. Get get no want, want want no get. Get get no want, want want no get. Kamani yɛli anashaara n yɛli. Kamani yɛli anashaara n yɛli. A nyaya, to din ka yɛn yeei ti bo asanzanima m-bo fɔŋ ŋɔ ni ninkura ni nachimbihi shɛba m-pahi dundoya ayi ŋɔ maa ni. Yɛn pahi dundoya ayi ŋɔ zuɣu ka ti niŋ piibu piibu. A gbaaya di zuɣu Bashiru, man ni zahim zahim ti gbaai shɛm m-bala. Ti yi niŋ piibu piibu, ŋun pɔhi niriba ti galisi ŋuni n-su paɣa, ŋun ti kɔŋ niriba a bi su paɣa. Yaa di zuɣu ka n yɛn yɛn boli ya ti mali ya shaawara ka chɛ zabili maa bi kpira biɛɣu kam di naɣ nabirimi m-pahira. Di zuɣu m be dahili ya man ni nya li shɛm m-bala. Din ti ti m-bala. Bee wula ka a nya? Din ku yɛn niŋ shɛm m-bala. Yɛli naai. Ami. Yɛli naai. Ɛɛ Basiru n yɛli naai. Yɛli yɛli naai. N naaya. Dagbaŋ puli ni ŋun na mi n-vooti paɣa zuɣu. Yin ku yɛli ni yi nyɛla ninvuɣ di ku tooi niŋ. Tɔri mi yɛn pilim Di ŋɔ ku maa. tooi niŋ. Yɛn pilim maa. Ku mali wara. A bɔri ka a kpi di nam maa. Basiru Man vooti bɛ maa jɛla a bɔ nyim ti di ti. Yaba. N nyɛ ya. Ti ni nyɛ dɔɣiri kpamba. To ti ni nyɛ dɔɣiri kpamba. Ti ku kpaai shɛm a ti kpaai maa. Di ku tooi niŋ. A nyɛ binshɛɣu ya. M ba dama ta a nyɛ binshɛɣu ya. Saɣa narigu ya. Mani n su. Chaŋ ni ya. Mani n su. Sabondira. Mani n su. Lamashɛɣu mani n su. Sabiligu kɔnsi kɔnsi mani n su. Koma. Bayan waya kɔŋko ka su. Yɛ Dagbaŋ zaa Bayan waya kɔŋko ka o su. Yɛ Dagbaŋ zaa nyini n su. Di nam Di ni maa. viɛ n vooti. Vooti maa je vooti ka ku bɛ yi waya. Di je vooti ka ku bɛ yi waya. Ni yima. Di je vooti ka ku bɛ yi ŋɔ ŋun yima. Man ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di ni yɛn niŋ. O paɣa nyɛla o paɣa. O chalo kamina kamina chalo chalo nyama sahibu nyama kamina ti ʒini ka yooi chalo ʒini Vo. Vo. Nyama. Vo. Nyama. So yiri. So yiri. Amaa nini So yiri. So yiri. So yiri. So yini a bɛ ka ti ti N bi tiri o la zuŋɔ, n bi tiri a li. So yini a bɛ ka ti ti N bi zaŋdi bia maa tira So zuŋɔ, n bi yini. zaŋdi o tira zuŋɔ. Ba da zuŋɔ, ba da Amaa so yini a so yini Man man ka so yini So yiri. Nyama. Ayi ya. nyama so yini a bɛ ka ti ti a bɛ ka ti ti Bomiya. Gara zo bia ŋɔ maa o yɛla bi mali na bɔɣu. Koma. So yini shimo Saɣa nu shima. so yini shimo Saɣa nu shima. naa so so yini shimo shimo so yini shimo nyama piripiri ka yɛ bin wana Zaŋma ma ku shɛli nyɛ kurigu zaŋma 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 zaŋma. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi, tashi, tashi pambala. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o ka dunia bukata. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o pala paɣa. Bɛ zaŋla tashi ni bɛ zaŋ pali alikauli. N yi ba je ka nyin tɛhiri ni tashi guɣimi. N yi ba je chɛli nimpipili. Nimpipili lamba gbaarila juɣu. Doo ŋun yuli ʒɛm tashi mi yuli ʒɛm yoli. Tashi ni bala maa nyɛ ma paɣa m-bala. M piriba m piriba m piriba naa deei suhu Ami. M piriba din chɛ ka n yɛn niŋ bɔri ya m-ma alaafee zuɣu ka n yɛn niŋ bɔri ya m-ma m piriba yɛlimaŋli n kamina ni n ti yɛli ya din be n suhu ni m piriba yɛlimaŋli suhu yini n suhu n yuui suhu yini nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi gbubi ma suhu yini nyɛ ninvuɣ so ŋun kuri saha n-tiri ma suhu yini nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi gbubi ma ni nintariŋ ŋɔ. Chiwa dunya suɣili. Chɛliya ka n kuli suhu yini. N suhiri ya mi, zomiya yi kpi m-bɔŋɔ. N gbaarila yi gbali ni ni n zaŋ ya ti sɔŋ ni Naawuni zuɣu. Nyama, n si ʒini. A nya yaa suhu yini yiŋ dundɔŋ ni ka a ʒe ŋɔ, dabilim kani. A kul o ma. Dabilim ka ŋun ni tooi yɛli ni a di kuli suhu yini. Nyama. Naɣilan kani mi. Nyama. A A ŋmari ʒiri pam. Mani, A man bi ŋmala ŋmari ʒiri ʒiri. pam, a noli di di zɔhi vi. A man ni ku yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, A noli final di m-bala. zɔhi vi. Nyama ni yɛla maa fa. A A yi ti nima ka binshɛɣu binshɛɣu ka a mini bia maa yiɣi. Di ti kaari bihi bɛn So yin ŋɔ ka a yɛn zaŋ o ti ma. Suhu yini so yin ku mi maa. A pɔri pam, daŋ maa puuni a pɔri pam, a nya bibilifu pam ni ti zali zaligu ka yɛn a ku deei li. A wumdi a? Nyama, A pɔri pam. n kpɛmi nya di chɛ ka m mini a nyɛ taba o. Man yɛl a mi, bɔbɔ ka a yɛn niŋ. Man yɛl a mi nyama, a ti nima yaa nyama, a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ka nyini ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ka nyini ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ay nyama, Naawuni zuɣu, a yi zali ma ni daa daŋ o. A mi ma, a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. A ti nima Naawuni zuɣu. Ni mini bɔri shɛli maa di bɛ Babe, yɛma, a nyɛ biɛhigu puuni ni dola ti paai shɛm ka na kuli bi nyari suhuduo ŋɔ maa a bahi chɛ ka n nya suhuduo man dii nya suhuduo man yi nya suhuduo wai pina ni nya a yoli a bɔbi ma pam a bi bɔhi a ninkuri taba ni bɛ yi nyari bipala maa bɛn diri laɣ shɛŋa niŋdi bɛ ni ka naan ti gɛɛtiri ba boo? Ee, ka laɣiri a la ka nyin yo ka roos ma ni nyin di bini maa. Laa ka bɛ niŋdi a. N zaɣisi tuma maa boo? Babe, eh, kan kan dan ka ti yiri chana ayi. A yi n dan a la ka chana ka ayi. Number 2, che kan kuli pa 1 ka nya nya. A mi ni bɛ yɛn tima mi jiranbiisa wurim tuntuntun zuɣusaa ka bɛ yɛn me li n-ti mani ni zaŋ zaŋ ti a. Chɛ ka n wɔbila bini ŋɔ di chɛ ka ti mooi ka n wɔbiri li ka bɛ neei bihi beni. Jiranbiisa. Jiranbiisa. Ka ni zaŋ li ti ma? Nyamiya, zoma la a Duuma la Naawuni. A Duuma Naawuni ka ku yaai zuɣu. Ka di lu din lahi ka ti nya biɛhigu maa ni yɛn chaŋ shɛm. A yi ʒe shɛŋa maa ka n gbaag a ni biɛɣu din be ba shɛŋa din lan be ba laa. Ni dee ku tima din dahin gaŋa, din dahin gaŋa, wai a ba, a bi nya, wai a ba. Ko n yɛli la na a malila jiranbiisa ka n ti a bini ŋɔ na ka a pa yi di nyaaŋa bee ka di nyɛla a yɔhim ma maa. Abba, abba. Ku doli ma yim. Hey, hey, Fatima bɔ a to. Ka to bu. Afa. Wula bɔhi ka bɔhi la ka bindi lu kɔbilig ni. Ah, wulo yɛli no ko taa binshɛɣu. Yi man paɣa bala ka n kari o sani ka o yɛn tima din tuui o tima binshɛɣu. A paɣa? Ii. Kaman wula a paɣa? Oi, a ba, yaba, ya ka a yina, dama bi miya, a mi o mi. Mani n tuni bɔhi ni yi ka yɛn domi man yɛn ka a paɣa maa domi man hali duu maa zuɣu na. A ti na ni fiɛba pam yi ŋɔ zuɣu. N fiɛbi ma. Ai aba aba mira. N fiɛbi bangara. Mali a kuli yuuni ma zaa lali kuma n fiɛbi bangara. N fiɛbi ba lala fiɛba. N yaɣi nudirigu. Oi. Man an yɛri ka man shɛli. Shut, shut your mouth. All of you, shut your mouth. Abba, you are disturbing my, my ears. Wula. Abba. Nyamiya jaka jaka maya kale No, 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 no. I don't want any people to crowd here like something. I don't want that. Like something. Anya jako turma. No, don't do that. Hey, I'll kill him. Ah. Hey, baby, baby. Eh. Yelmo. N yaasi garo, n fiɛ ban garo. To dini n gbubi ma zaya maa, m bɔri ni a yi na paɣa maa, m bɔri ni m baŋ a yaaŋa n-nyɛ o bee wula paɣa ka a di chɛ ka Man paɣa m-bala. Ŋɔ maa ni pun pila tiŋa. Ayi a ba. Nyama ŋɔya, A ba man yaaŋa. jilli ŋmanila n tuɣi Yaaŋa, a ba, a ba. N ku niŋdi ma, ni Nyama, ka a bɛ nyɛ lihi n ma. yɛla mi. A ti da zuŋɔ din leega biɛɣu. Zuŋɔ, zuŋɔ wuntaŋ din leega biɛɣu. A nyɛ ma a galim maa maŋa. Mani. A ko n-ʒi m-bɔhi o o ku puhi ma ni n nyɛ o. Eh, No, baby. chɔŋ. Baby yim nyaaŋa. Babe. Wait, zama, zama, zama. Wai, wai, eh. Come now. Nyɛ n fiɛ o mi. Come now, come. Nyama, a nyɛ, a nyɛ zuŋɔ pu shɛli yɛn bɔhi. Bin tira ka a bi din Tɔri chɛma. One number. Ŋun laani gindi ka ko sɔɣ a ti ma a ku n sarigi n lu kpe hali n chɛma. Hey, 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 Zaniya. No, chelo. Eh, Chelo, chelo. Oh! Chelo. Ma o nyɛla Zaniya, o nyɛla dam liɣiri yaa. Eh, Eh, chelo. No, two people are stop. Stop. Oh! Ah, you want to pray her? Chelo. Eh? Chelo. No, you want to pray O her. tela man ma. Oh, you. I can't now. Kaya to da, this was all. Ma o nyɛla dam liɣiri ka bi mi o zaŋ nim shɛm. Nyama, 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 Chelo. nyama, nyama. Chelo, chelo. Oh, I don't like that. Come, oh. come, man. Eh, nyama. Oh, Come now. man, come and stand here. Let me understand you. Yeah. Come now. Come now. Oh, you, oh, stop, stop. I don't like that. I can't understand You Shema. cause trouble. She be all man. You cause trouble. So I don't want to. I go kill her. She must so now. No. No, let me quiet him and understand you. So you know this is game. No. So it's again, if you count somebody is there, No. so don't rush. You Come. you create some A confusion. ŋmɛ kura ŋmɛ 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 No, niriba oh maa. my babe, babe, make I understand. Ah, okay. Oh, I don't like that one. Me and you join fight here. Ah, eh. To, no. Ma kupo kuma ye manza kama yele nji twa. Wula, I don't understand yet, but come to zab zab. ka understand ya ma ma ma. Eh, to Wula. ya. Aba na tuma problem. Asuma headache pam. Nzo zambla miri blow yim za wula. Ah. Chelo. So po body mani yang mai so ma jesem. I want O you. kulma. No, bo. O kulma. Oh, oh, me to you that me, let me confess you or he you go. Oh. You stop. Oh. Ya po bo ya mama ma kan go zabel ma. Ka bin shanya mi mi ma ni. Kan pun zira man yon pa. Ka chen clap pa. Ni nyɛ kama yan buo mi. Ka kam ne kam ye chem ya ki go wa. N wa. Come to one of best dancer. So that I'll continue go to the club. Abi, don't put your wow meza. Hey, you want to tell me that you are bunking guy? Eh? Come on, la. Eh? Me, I'm color guy you. Eh? You are vulnerable like that. Bekala. Ay mama makaku son kusuara lala. Wula. O yuara gara, o yuara ngara. Mfone o yuara gara. Wula. Ay kenjera an na kuli. A fɔ nɔ ba. Wabo. Yeah, uncle wa ma kuli ko winema. That is all. She will she will cut the case. Mane wo face. Eh. Ŋuni. Mane. Din nyɛ waa ŋuna. Baby. Baby. Yes. Don't try. La. Ne wo waa. Ai, Oh. bari yoge de Harbour Gate. Huh? Tene yole. So Zo yun pina na wara biya. Shege. o yelo no ene dan ka jiya nya ndo to waka waka mtigi. Ama ka kan to vara ni kuro ma to yele wula ka na tama mi ya. Nyam shege. Man na no. Eh to gare ka chanter jiri ngon ban wa ma. Njere. Ma ko to ta to Ma yan wa. Eh to ku sel ma mun sa Ma yan wa. So agbani le sa na Ma wa. Ma yan wa Ma face. ma yan ku. Chɔgɔ wa chɔgɔ wa. N je to a. An jaji ban tu na me yalo. N je ajili ma su yuri n bala. Oh. A kulu yo jin kulu yo kulu. Oh babe, you go inside. Awu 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 awu. Babe, go inside and do me nyɛrila salima salima paɣaba yi laɣim kɔbiga nyɛrila salima salima man bi nyɛri so sheela salima salima maa paɣaba salima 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 a nimbihi ŋɔ maa piɛlimi kaman samira samira ni yɛri so ŋɔ a bi mi o seedu samira samira man bi nyɛri so sheela salima salima maa paɣaba salima salima konoko konoko kokonoko man bi nyɛri so sheela ko konoko kokonoko konoko ko kokonoko ko konoko ko kokonoko man bi nyɛri so sheela ko konoko kokonoko ko konoko. I don't know how to cheat people. Yamalu Wama, what a man sugar daddies here is the winner. What? What? So I what? Please, what? I can beg you to understand yourself that. No, no understand. Oh please. No. Just take yourself God who? Jehovah. Who? Who? God, God, who? Who? Oh, take your heart to bring it the Jehovah Witness. No, no. But solo. No, you're woman. Oh, I don't want any fight here. Wait. If you don't get up here, baby. I'll call my lawyer. Baby. Yeah, babe. I may where you got the one on the photo. No. No. Sugar daddy won't born. Come on, you can't do what you like. I can't see a man. Fajima. Manga yesama. Ya, kulma, kulma. Azo apa nyanga. Kana wala ma sugar daddy malong. Fajima. Ka bo na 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 disturb mine. Na apologize my fan hankal kul ka pat na ndemina. Go punish you. The God is kul basma ngo kampang wa na un gafara. Fajima. I will not be you. I will not be with you again. You no be la bita ayi. Fajima. I won't beat you. Pona tonde okule. Eh? Jim de pa tu na un pom. Jim de pa. Tongo. Ma fo ra vurta. Eh. An be yiti na mo ko ko la yer yer ka kana ti sha yer yer ti. Ah, du so zan tan a jirma yo. Ma tin yer yer ma. Ya chema. Do ta ka dirba bian pa manjela. Fajima. Ka bo jeram. Fajima. Fajima, mo ga ma ta. I beg you in the name of God to leave me. I beg you. I beg you. I beg you in the name of God, leave. You want to destroy me. You see, imagine what you putting down. I take it. So I beg you in the name of God, go. It's not by fault. Love is not by fault. Somebody love you and say you no love you again. It's no Amvruna that matters. No, you just go. I say take your heart and bring. So now what do you want? You want both or heart? I want to hear. What do you show? Now what do you want? What do you want from me? Eh? You want to try me or what? I say go. I don't want. No, come on. So answer, mama. You know, my brother, I be you can't fight me. Fajima. Eh, I know you can't fight me. So go. I beg you. I say go. I don't want to play. I say I don't want to play you, and your hair is blood. Fajima. If you want, Fajima. This man, she don't know me. She don't know me very well. If you want to blood enter this here before you patron, I will show you go. I say go. Why? Go. Hey, please. Oh God, what money you give me and you disturbing me? You want to kill me? I don't know that man is mad or what. I say come inside my room. Come inside. Go. You see the man do? Hey, don't worry. No, babe, she kill me. Oh, kill No, I you. can't go again. You can kill you. La, la, la. God will punish you. Jehovah will punish you. I don't give you yet. I hand down the chair. God will punish you. Jehovah will punish you. Nchia mi na nchia mi zala kudura na. Kabi abo na na fa wig ma kabi na ka face be pa ka face nyama. Anku kpali ma za me mala fe. Nchia mi na wun. Wa la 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 ya Aka zabri, ame zabri. Ka na ku yihi Naawuni nuu, to a nyɛ dunianima bɛ o? A suhi ku yiɣisi ka bɛ goora, a kpaŋla a maŋa ka a wum, a yi zaɣi na ku wum, a ni yɛn chɛla ka a chɛ, a ni yɛn na ku chɛ yaa, a yɛn ti chɛla chɛri banza. Naawuni gum ninsal kam ka chɛ sooja chirigibu ni kuɣili, ka chɛ sooja kuɣili ŋɔ nyɔɣu ŋɔ o. Naawuni ku gum ma ka n ti chɛ nti chirigu. Alaafee Matalina shinta shɛli din daa kuli be de n mina sunsuuni maa ka zuŋɔ daba shɛm ka n bo a shee hali ni n ku de shintɔŋ maa dama n daa de yɛn daa kɔhi de biligi maa de n tooi maa din ka yɛ de n niŋ yɛda yɛn di zaŋ de biligi maa n zaŋ ti a di mini kom maa zaaha yɛri zaŋ ti a ka chɛ zaamani shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa di bi tu ni de zabili zabili di bi viɛla. Maa gba daa bi mali. Di ku saɣim maa. Wula ka a yɛn kɔhi biligi ti dira nira ka ti lan bɔri di kom? Maa gba daa bi mali. Bɛ ni be shɛm maa, shɛtɔri ŋɔ o gɔrimi. Lala n-nyɛ li. Ni ba naa mi yɛla yaa, ni a daliri je binli ni, ni nyin tim yaa ka paɣa. Di bi niŋ ni a niŋ baɣa ka niŋ dini. A daa ni shɛm a daa bi mali. Di saɣiya, dama ŋuni n-daa yɛli ka ti lan bo n-shee ka o lan timdi sandaa nuu, amaa di saɣim maa. Din be shɛm maa, yi ni nyɛ ninkura ka ti ni nyɛ bihi maa, ti bi tumdi sariga, di saha ti kpɛhi ya nini. Bia ŋun ko n-tumla bili, ka ninkurigu mi lee maanda. Naa ni niŋ abarika ni. Naa ni niŋ abarika ni. Naa n-kum sheetaani. Naa n-di lan chɛ ka a lan ʒiya, ka a suhu ti lan lu. Naa yɛn kamina ti bɔhi. Sheetaani ŋɔ, Naawuni ni bɔh o. O ni baŋ mali li ŋɔ maa, di nyaari ti yɛn dɔɣi wula n-di yɛn nyɛ? Di bi zira. Amaa ti ni yɛli yiŋga n-lee beni. Ti yɛn niŋ dee ti piibu piibu maa m mini dee n tizo suhuyini. Mali bɛ paɣila yɛltɔɣa taashi. Taashi. Di kuli chilin chilin hali ti lɛbila vootibu. To ka suhuyini ni o ku che o shiige tali maa, ma shiige bala. O shiige bala. Ka o ba nyɛ dee kpanjɛ doo ba. Lala. Din ti che din chaŋ ti chani shɛli maa. Matalina, ka yɛ yɛ dee ti dee ti gili boyi shee dindali maa ka yi daa lee yina n-ti kpaŋ yi maŋ pam ka yi dee ka yi vooti ba. To di yɛla dee. Ka che ti niŋ nia ti di ka tum tuun shɛŋa maa gba di galisiya. Ti mali nia viɛla pam zaŋ chaŋ yi polo. To n daa kɔbil shɛli n daa kɔhi ti a maa, laɣ shɛli a ni daa bɔni ti ma maa n ni labisi lala liɣiri maa ti a. Ka tom n deei n chaɣi bi bɛ kobiligi maa viɛnyɛliŋga n bo saafie n niŋli ka lee niŋli pompi bin dihiri n wala ka kom maa a ku lahi ka a kpa guuka ka a yɛn zaŋ a ku yɛn zalimi ka damdam ka di yina ka yirina n maan pahi din nyɛ kuɣubili ti a gba a yi zali zuɣusaa ka dihiri li din niŋ palli na ti gari yiŋ sambani maa ni chinchina gba beni din gili tari yi zaaha chinchina din kuli Bayan din jaangi gba n kuli n chɛmi ka bi niŋ palli na hali ti gari yi yiŋ sambani maa ni. Kpanjɛ doo, ka yi naan yɛli a je paɣa maa, a je paɣa, a je o ni a je o ni o nyɛla zom. Tiŋa ka ti lahi yina ya ni a bɔr o. Bɛ piri ba. Kpanjɛ doo, a yɛtɔɣa di gbaai ma dabiɛm. M piri ba, a nya ya? A ni zaŋ miliɔn pishi na nti ti o. Miliɔn pishi? Ka da di gbariti cheche maa din niŋdi nuhi ni ŋ-ŋɔ maa. A ku lan chaŋ kpe ni kpe ka yɛtɔɣ shɛli n-di Din nyɛla yiriyiri ko. Yɛtɔɣa yɛlimaŋli nyɛla. Naawuni yiko ni o nam ni. M ma Tanina, a mi din deei man pun yɛli adaka maa yɛtɔɣa din niŋ adaka bila ka bɛ laɣindi a yiŋ sambani maa ni n-tɔhiri deei ka a leei magaaʒiya. Ka din lahi nyɛ ninkpara paha, dama di ŋmanila a dii bi neei viɛnyɛliŋga din yɛn tooi che ka a kuli yina n-ku chana. Din lahi pahi, n yɛtɔɣa bahigu yɛn niŋla binshɛɣu ko n-chemi ka di ku zaŋ tiŋgbani ni n-ku woligi darigi hal ni zuɣusaa nti chibi zuɣusaa. Ŋun lahi chaŋ Naawuni sani ka o dii chaŋ Naawuni sani ti puh o, o ni bɔri binshɛɣu ka o niŋ ti a. M piri ba. O ni yɛri daadaka maa ŋɔ, lala darigi maa o pun pili li bee? To Naawuni ni niŋ a barika ni a ni na kul zaŋ kɔbil shɛli zaŋ ti ma ŋɔ kɔŋko gba, n suhupiɛlli maa ŋmanila ŋmariga. Dindali ku chɛ ka a suhu ʒiya. M mini bihi piri ba ti ni yi. N yɛn niŋla one village, one dam. One dam. One victory, one farm. 1 billion campaign. Di mi niŋ ka yi so kuri bela di a ti nyɔɣu ni. Ti dala biscuit nima. Eh, di ŋmanila di di fiila yɛn niŋ ma ka bo. Ii, ma, ma, ya paati nim ni tahiri niriba makara. Kpan yɛli do, o sabi niriba maka yi. Di zuɣu a tiɛ nyɔɣu ni maa. Ka bo yɛ ya. Naa. Ti chɛ mi ha. Ka di nyɛ shɛm. Ya maa ni ba chaŋ ha naan chani shɛm maa kaman gari. Wula ka a zani? Hey, paɣisaribila zanimi. Zanimi. Ya kana. A bi wumda? What should we talking? A ʒiya booni ni a kana. Wula tikpira lan nyɛ a yo? Are you say it me? What a matter are you talking? What matter are you talking? Paɣasaribila, boli bɛ a mini m be a zuɣu ka sunsuuni. Boli bɛ a mini o sunsuuni. Bɛ yi neei biɛɣu bɛ ku chaŋ ti bo tuma, bɛ ku bo daguya shee bɛ yɔhindi bɛ tab yidaannima n-diri bɛ laɣiri. Ka a di a dima yuloyulo m-mo laɣiri. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ ni kana ŋɔ, m binshɛɣu bɛn kpalim. Binshɛɣu kam be a zuɣu ka ni zaŋ ti a m bini n-nyɛ li. M mi ni kana ŋɔ shee n-deei li. Ka ni yɛra ka a yuuni ma ka tikpira lan ŋɔ, ya m binshɛɣu kam, m be a zuɣu ka ni zaŋ binshɛɣu kam ti a, ya a zaŋ ma m bini ti ma, di zuɣu ka n kana maa. Oh my people, I don't understand language you are talking. What in that zoka? Ya polo ninsalim. What are you saying, madam? And you are making noise, cry. Why? Why? What is the matter? What? Jella na ku dura na. What is the meaning of that? Zabo ka ti zaŋ mana ti zali shɛm. Aisha, ma ŋuni yɛra maa? Madam. Ŋuni yɛri ma maa yaɣa m mi o. Ŋuni yɛri ma maa yaɣa m mi o. Di pa nyini n-chani kpɛrila a niriba yɛla ni yaɣa m mi o. Ya polo ka No, m mi I'll o. go roast. I want to buy. Shee je nya. Hey, madam, you have to insult me, kura. Fajima, a bi wum Dagbali wula ka a ni mani o tua ma. Tiŋ kana maa Nyini yaa. yɛl o ni o tum ma. Nyini yɛl o ni o tum ma. O ni bi wumdi Dagbali, a naan ku baŋ ni n tu a ma. Fajima, n ni daa mali laɣ shɛli tira maa, a ʒiya laɣiri n daa bala. What, what, what are you saying? Ti yɛn kahila nɛma maa, di zuɣu ka a ʒiya zaŋ ma na maa. What, what on matter you talk? I say I'm go roast. Me, I no, I no fit talk. You are talk no. Nyama, Why? a gooya bee a bi gooyi? Ni ku kana o shee Hey, kpahi madam, bɛ don't nyɔɣu. shout. Fajima, yɛli yɛlo maa laɣiri maa, a ʒiya naanzu n daa bi Oh, kom. yɛlo yɛlo, that night na, I'm for and go town before. But so I want to repeat and I want to buy. Fajima, a bi lan wum Dagbali. Oh, bro, bro, I don't, why? I don't, what is your name? Jamilu nya. Ka a nyɛ dagɔrili. What is No, the meaning? o daa niŋ ma mi tim. Madam. Nyin zaɣ kuri ŋɔ ka paɣa niŋda tim. Madam, what she say? Fajima, yɛli yɛlo maa laɣiri maa ni kuushin la. Di deebu ka a ʒiya Don't kana you maa. people leave me? I mean, I won't go myself, enjoy myself, and you. A yɛn mi ti chɛla bo tin chɛ amaa nimbili n yɛn nyɛ maa yɛn a bi wumdi Dagbanli. A nimbili n yɛn nyɛ. Hey, don't people don't shout to me. Oh. If you shout to me, here is my house. I don't know you. Nyam shee I don't know you Nyam these shee people. je. Why? Aisha, Nyam shee ni di laɣim ka Aisha. bɔri ni o yɛli ma o yubu. Chɛ ti zaŋ polinsi na ka bɛ ti gbaagi o. Ko Mo ko wum ka bɛ yɛn Dagbali. gbaai. Ko ko ka bɛ yɛn gbaai. A mini o zaa bɛ yɛn gbahi ya. Why? Why come matter and police come here? Shee je nya. Maa ni na bɔra sugar daddy nima. A ni Nyɛla- tum ma tuun shɛli Naawuni ni Ma a a bi bɔri ni a saɣi ti kaman dee yɛltɔɣa shɛli tin kana ti yɛri maa. To m mi yɛn yɛla bia bee baa maa yɛn a bi wumdi Dagbanli amaa nimbili n yɛn nya. A taba bin saai. Shee je ŋɔ. Hey, mommy, tia tia. Shee je, a ni yɛli ni ninkurigu maa, a ni nya a tuma. Maa ni a bi wum Dagbanli. A noli saya ka di. Then go punish you. Who? I say go punish you. It's matter. Who? Ah. Who? I mean, Wula, leave me alone. Ay. I say leave me alone why? Ka a turi a ʒiya. Hey nyini, nyini, man ka a boli ni pa tia tia? Ka o zaŋ li niŋ ka kpi ma, man ka a boli ni pa tia tia? Shɛɣiri niŋ a laasi. Nyama, a bi yo ni. A yi ti na ni chɛ ka laɣiri bua hali ka a ni ti duɣi. Hey, a bi yo ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. M pa chɔɣu si. Nyam sheeje man ka a ŋmɛra. Ŋun be ka pɔhim yɛn zaŋ o chaŋ ŋɔ, nyam sheeje. Din zaŋ pɔhim sa ka bɛ Bin gbaag kpi a. ŋɔ, a yi dan laɣiri n ka yuus ka o zaŋ na yaa ni nti ni nti di n so ŋɔ. Bin kpi ŋɔ, bɔɣu yɛn niŋ a yidana. A yi dan ku chaŋ ka muut a gaŋ ŋɔ, bɔɣu yɛn niŋ o. Ka yi vili naba gabi naba ka a ti ʒe ni yi yɛli niriba, nyam sheeje nima. Ka yi yɛn bi wum ni yɛltɔɣa ka yi na ʒiya ka bi zo n so gba. Amaa sista ŋɔ, di chɛ a ni chiriga tiŋ puuni, ni chiriga tiŋ puuni, naanzuhi a understand a a a a stand. Nyam sheeje. Nyam nyam o ti ŋmɛ ma tapaɣ shɛli. Man ka a yɛri maa? Man ka a yɛri maa? A baŋ ni paɣa nyɛ a nyin lan yaai maa noli. Ka di nyɛla bɔ zuɣu? Yaa yi baŋ ni paɣa No, nyɛ a ka di nyin nyɛla lan bɔ yaai zuɣu? maa Wula noli. ka a kuli liri so na o yiŋa? Gula bɔ zuɣu? Sheegi, a bi yɛli ni a bi wumdi Dagbanli. Ka di nyɛla bɔ zuɣu? Pa gɔri bafu, a bi yɛli ni a bi wumdi Dagbanli. Eh? Shit. A bi yɛli ma ni a bi wumdi Dagbanli. Bɛ puya ni jaɣimilo ni tooi ŋma A ʒi o kuni nyin bum o. Bɛ puya ni jaɣimilo ni tooi ŋma N ʒiɛm. vu ŋɔ ni. N vu ŋɔ ni. O kuni nyin bum o. N vu ŋɔ ni. O zaa ka o zaya maa. A a daa tu a paɣa garila a tima. A daa tu a paɣa ni o chani hayiri niriba nɛma. Nyam shee zuɣu ka a ti zaŋ a paɣa ni o ti tuma. O kuni A daa nyin bi bum yɛli ni o. a paɣa hayirila niriba nɛma. A paɣa chanimi ka dagɔra laɣiri o zuɣu ŋun ka a zaŋ na ni a ti zani ni ka tuma. O kuli hayiri o labisiri li mi. Bula ka o din hayiri. Ka ti tu o misa tia tia ka ka o kana gba ka a pahirimi. Kurim kan ka a bi tu o yiŋɔ. Ni a ti yɛn ku ni kurili yinga ka o kuni ni dagɔra laɣiri ka o chana n-dɛhiri na. Zuŋɔ mani man ka a yi zaŋ bini noli ti zali ka tu. A yɛli eh Zuŋɔ yɛli chɛ ma. Ni chanimi haaya niriba nɛma. Ni ka gbɛri dabba yiɣisi. Nyin maŋmaŋ ni yɛ neen shɛli ŋɔ ŋun kɔbili ni. Ka ti zaŋ o na ni a ti tuma man ka a yɛn tu. N daa zuɣu ka nyin maŋmaŋ ni yɛ neen shɛli ŋɔ. A yi ni o piriba ŋubirimi. A ni o piriba ni o ŋubirimi. Di zuɣu nyin bɔri ni a kɔrɔ ka zaŋ ma na. N family maa zaŋ o ŋubila niriba ata ʒiri. Fatima, Yaa teema, a ni teema. wum Dagban la, ma Man ŋuna man jɛli so ŋma se ni o ŋubirili. Fatima, a ni bi wum Dagban la, a pa ŋmɛri shisha A ka ʒiri ka ŋma. Ka ʒiri ka ŋma. A ni zaŋ ŋmana nti zali za shɛli ŋɔ, Naawuni Ni o bi nɔri paari tiŋgbani ni, ni a ti nya nira ni ka o yɛra ka sɔri ŋɔ ni o bi zaani tiŋgbani laa ka a daa yɛli ma, Dɔ mi ka o shiri niŋdi ka zaya maa. Ai, yɛli n yɛli ma, zom na, man je ʒiri n biɛhigu ni. Ni o man ku je ninvuɣ so ŋun yɛri yɛtɔɣa ka ʒiya. Yaa n kula yiŋa n-ti paai ma. N daa mi ni a paɣa yɛri yɛtɔɣa bi tooi zaani tiŋgbani ni. N daa mi lala. Ihi, ka lala. A bi yɛli ma ni a paɣa ma. Ka bɔhi ŋuna, ka bɔhi a gba lala noo, a gba laa noo, a gba laa noo, shia je nya, to ti ŋmarim munaafichi nya. Sabi yɛli chɛ ma, man ka a zaŋ a na, a na laɣim a daa na mali paɣa, a na laɣim a hali zuŋɔ a yi mi na mali paɣa, ka ti ka ni fa ŋun ti wum n damli, ni fa ŋun nyɛ jaɣimita bee ninvuɣ yɔri ka ti zaŋ a paɣa na ti tum, ni labisiri ʒini a nini. Ni labisiri ʒini a nini. Zaŋ a binnani ka yi chaŋ, yaa zaŋ a binnani ka yi chaŋ, zaŋ chaŋ. Ŋuni m-po n naai n-tindi mi bi nya yɛlli yɔŋɔ shee je n-nya ma. Bɛ bi diɛmdi ma oo. Ka di zuɣu bo? Ka di zuɣu bimbo? Yɛn zuɣu bimbo? Ka di nya ma ya. Ya ka bɔha cham yi, vi ka a dim a cham yi. Kaman zoma di chɛ kaman pila binyɛhiri labi cham yi. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o ka dunia bukaata. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o pala paɣa. Bɛ zaŋla tashi ni bɛ zaŋ pali alikauli n yi ba je ka a nyin tɛha di ni tashi kpuɣimi. Bɔhi bɔri n yuli ŋɔ. Ya bɔhi bɔri n yuli ŋɔ. M bi bɔri shee gari taka. Bɔhi bɔri n yuli ŋɔ. Ya bɔhi bɔri n yuli ŋɔ. M bɔhiri ya mi. Man suhirila Naawuni ni vooti ŋɔ maa di vooti ka nya waɣilim tariga. Tashi ŋuni yɛli ni n zaŋ o na. Ŋuni? Tashi. Ŋun yuli lee maa? Tashi. Tashi. Tirabi yɛli ti daa bɔri o ka daa ti mini kpɛma ka a zaŋ o be tooni ka a be tooni ka vuri o nuu n-zaŋ o na kpe. A n suɣili ni pa shɛli n suhuyurilim maa ni yɛli ni o zali o za shɛli maa din ka o kana ni o ti zaŋ suhuyurilim maa n-ti ma, di zuɣu fɔŋ ka wum o noli. N wumda. M piriba, n kamina ni n ti yɛri ya hali gba yi niŋ ka vootin ŋɔ maa Ka kpanjɔli doo dili, m pala ŋun bɔr o. M bi bɔr o, suhuyini ka m bɔra. Suhuyini n-nyɛ ninvuɣ so n suhu ni gbaai. N suhu bi bɔri kpanjɔli doo. A kani baani, a ŋma ʒiri, a ŋma ʒiri. Mani ku yɛn shee kpanjɔli doo maa, shee kpanjɔli doo, mani suhuyini yi bi niŋ, nyin gba suhuyini ku niŋ. M piri ba a ninni, n nintari ŋɔ hali ni zuŋɔ, kpanjɔli doo daa yɛn ni o bi bɔri ma. Suhuyini n-ku zaŋ ya ni o bɔri ma. Ka ŋuna ka n suhu gbaag o ka yi yɛli ma ni yi bi bɔri m min o. M bi bɔri kpanjɛli doo. Nyama, ŋun ka n nya zali a nyaaŋa. Ma ni ku yɛli ni suhuyini ka m bɔri ŋɔ, suhuyini ka m bɔri ba yi ka yi ku ma. M bi bɔri kpanjɛli doo, m bi bɔr o. Ŋun ka n nya zali a nyaaŋa. M bi bɔr o. Foma, foma, o zaŋ o suɣiri o. Vootini ŋɔ maa, ti suhimi Naawuni m mina. Ka ti di ba, ti yi di ba, di saha ti buri di ba m-maa. A baŋya bo, di saha di zuɣu di kuhira, a wumya? M ba piri Foma, gambo, foma. naanzuu ka n yɛl a maa, din pa suhuyini, man bi bɔri do so yaa. Mama n yɛl a maa, foma, ti kuhira. Binshɛɣu N bɔri n-kani. kpanjɛli doo, n suhu bi bɔr o, bala ka yi kum o n suhu, m bi bɔr o. Karimbani, nyɛ karimbani, mani na wula n-su o kpee. Wato a takahi diri kpee maa ka a kuli bɔri maa ni ku yɛn shɛgi kpanjɔli doo maa. Kpanjɔli doo, a yi yuuni ninvuɣ so maa, o mi daa zaŋla o puli chaŋ ti kuli kpanjɔli doo ba, ka kpanjɔli doo ba dahi lala m-bala nyin shɛgi o ka bɛ yihira ni ka a koti ni shɛ kpanjɔli doo. Nya takahi diri so zunzuŋ ŋubira takahi diri so. Tashi wula? A puhiri doli so maa, o mi daa zaŋla o puli chaŋ ti n-ti kuli kpanjɔli doo ba. Wula, bɔ lee niŋ a nina? A neemi? Eh? Ni wula? M ba program bɔŋbɔŋɔ. Eh, mani. Tashi a neemi? Tashi. Allahu Akbar. M ba program, Sulemani, m ba program, ka chaŋ ti tooi zaŋ ma zaŋ Zaŋ n suɣiri, zaŋ n suɣiri, zaŋ n suɣiri, zaŋ n suɣiri, a ni nyɛ suhuyini zaa. Zaŋ n suɣiri, pahi n suɣiri, yi si zani, pahi n suɣiri, a ni nyɛ, a ni nyɛ suhuyini zaa. Foma a ni nyɛ suhuyini, Allahu Akbar. Foma, foma, foma. Foma di saɣaya, di saɣaya, suhuyini ŋuna a ni nyɛ o. Foma, a ni nyɛ o zaa, foma. Kanjedo! Kanjedo! Yiwaje! Yiwaje! Yimna, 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 yimna! What, what, what? Yimna, yimna! Yimna, yimna, yimna! What? Namba maa ŋmɛya. Namba maa ŋmɛya. Namba maa ŋmɛya, namba maa ŋmɛya. N bi ŋmaai loto. A ŋmaaya, tashi niya. Hu niya. You see? Madra has come through. True, true. Hu niya. Hu niya. Bi bɔya. Ti yɛn niŋ campaign kam di tun ti niŋli. Vote maa biɛɣu neegi ti din dili maa. So a nyɛ bi o. Ni mi shɛm nyɛla yaa. Eh. ID. Eh. Mama nyɛ vice. Eh, ne fi ka vice. Supiɛlli ka gɔ, supiɛlli ka gɔ. Tashi neya, tashi neya, tashi neya, tashi neya, tashi neya. Wai! Kpejedo. Eh? Tishewa. Aba. Aba. Tashi. Ka ti nyɛ piibupiibu maa ka m bi di wula ka ti yɛn niŋ? Yi niŋ piibupiibu maa ka a bi di ŋuna, ŋuna naɣ kula maŋa ka chɛ m bi bɔr o. Bɔbu ŋuna m bi bɔr o. Din ka man ku bɔra. Tashi. A dihi tabili ti tooi di li? Man dihi tabili ni n ku yɛn di li. N bi suhiri Naawuni ni a bi di li. Ka bi dini ŋuna ni kula m maŋa. Pakpanjali doo. Pakpanjali doo. Ŋun maa bela n daagala. Aisha zoma duma ni na nyɔɣu zaa muɣimi n suhurimi n yɛn ba binshɛɣu kam tuma hali ka pɛɛtili zaa vamiya n ku tooi lahi ʒi nyam ni ʒi ka bi lihiri ma shɛm. Ka daa lahi bɔri ma ni n chɛ matirɛsi maa eh ka bi bun kuwa pii ti ma a yi bɔra ni n chɛ li ti a ka bi bun kuwa to nyin pii ti ma. Yin ŋɔya yi yi zaŋ ya binyɛra binshɛɣu kam din be duu maa m pa saɣiya vamiya binyɛhiri. M daa zuɣu ka A yi di nyɛ bia, Naawuni zuɣu a naan nyɛ ni yɛn tum a tuun shɛli di yi pa a zuɣu. Shee ŋɔ naan ku tooi tum na tuun shɛli o tum. Amaa yi niriba ayi maa, yi niŋgbuli yɛn nya. A yi bi ŋmaligi kpe nti kpuɣi matirɛsi maa n-yina, Naawuni zuɣu bɛ ni daa niŋ a shɛm tiŋ puuni maa bela n-daa bala. Aisha zom Naawuni. Aisha zom Naawuni zuɣu n ŋɔ n suhurimi. N ku tooi lahi ʒi ni ʒi kuɣusi maa mini wardrobe nim maa maa nyɔɣu zaa muɣimi zom Naawuni. A ku ŋmaligi kpe nti kpuɣi bini maa yina? M bela to ka nyin ʒimi pɛstira. Naawuni nari doo ŋɔ biɛhigu biɛri ni ti kuma. N ku tum ninsal tuma ŋɔ ka o yɛra ka a lahi ʒimi sɔri a nyina. Biɛri maa yaɣiya. N dira zuɣu ka alaafee bee doo. Eh? Yi niriba ayi maa biɛrim be yi ni. Yi niriba ayi maa zaaha biɛrim be yi ni. A ʒiya ʒili mi. N ʒila mi. Ʒili ha ka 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 ŋmaari kaman chɛŋ. Mani n daa pun ʒila ka yi ʒili ka. N ʒila man daa pun ʒila di kuna yili ŋɔ. N shee ni ti dirigu ka vi m-bala. Nina mini nina ŋɔ maa ni ti pa nina. M be suhuyini, n suhu paligiya pam n nimbihi maa ni neei maa. M be suhuyini, n di bi zaɣisi ka vootin ŋɔ maa ti yɛn naai ka di zaŋ ma zo. N suhu naan paligi pam. M be suhuyini, I can't afford to lose you. Mama ŋɔ mi ni m bɔri a pam, so n di bi zaɣisi ka a di zaŋ ma zo. Bee ŋma zo. Nyama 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 n ba bira ŋmirimiya yi ŋmiribu zaa yaa n ba bira ŋmirimi a ŋmiribu zaa nyama m ma shihimi a shihibu zaa ka che biɛɣu maa ŋuna di neem maa ya biɛɣu maa ya di neem maa biɛɣu ni yɛlimaŋli sa n yi polo Yɛlimaŋli sa n-yi polo, ti yi sa vooti ka kpiɔŋ laɣim luɣ yiŋga ka chɛ mi ni m ba biri ku tooi di m ba, ka m ba sa zaŋ o paɣa. M ba bira ya ka m ba sa zaŋ o paɣa ka kpiɔŋ laɣim luɣ yiŋga. Ɛɛn, ku niŋmiya, niŋmiya yi niŋbu zaa. Ɛɛn, ŋmirimiya yi ŋmiribu zaa. Man ni yɛli ya shɛm ka chɛ m-bala. Nyama m ba pira, m ba pira, ya yi ŋmirimi yi ŋmiribu zaa, ya ŋmirimi ya yi ŋmiribu zaa, amaa biɛɣu sa n-ne, ŋmirimi ya yi ŋmiribu zaa, ŋmirimi ya yi ŋmiribu zaa. M ba pira, ya yi ŋmirimi yi ŋmiribu zaa, ya ŋmirimi ya yi ŋmiribu zaa. Wula a ba, a ba m ma, wula ka a gba bi wumdi shɛm maa? N ya a ba. A jilima naaya man sani, a lan ka jilin shɛli man sani. A ni kuli bi dim ba jilima shɛm, laa ka n gba bee n-ti a jilima. Din yo n-yɛ samli, nyama, nyama, nyama m ma, din yo a samli, din yo a daŋ zaɣ samli, ka yo a ma piri ni samli, a yapaɣinima, din yo ba samli. Nyama shɛja yo ŋun gba ku puri jiŋli, din yo a samli. Iin, Naawuni yɛn bɔha, Naawuni ni bɔha, ɛhɛn, Naawuni ni bɔha. M ba bira, ka wula ka n ku yɛrigi, wula, ŋmirimiya yi ŋmiribu zaa, wula lee ku bala maa? Ahi, wula, wula? Yi bini maa nyaŋya pam, nira yi tiri a jilima, a gba tirila a maŋ jilima. A nyaya bɔ? Nira yi tiri a jilima, a tirila a maŋ jilima. Wula m ba pira, wula, wula, ka yi wula m ba pira? Ahi, wula ma biɛɣu maa sa n-neei, biɛɣu maa sa n-neei, yɛlimaŋli sa n-yi polo. Naanzuhi di sa n-pooti m ba sa yɛn, di sa n-pooti m ba sa yɛn ti bini maa ka wari ŋmaai m ba bɔ sa n-di li. Ihi, yaɣa daa tɔ chɛra, a jɛŋ yi di nya m ba pira, zaŋ o bahi, yaɣa daa tɔ chɛra, zaŋ o bahi. Abba m ba pira n nyɛ abba abba m ba pira n nyɛ abba n tia ai din yo a samli n kani yɛn yɛla shɛm yɔɣu mi yina la din ka yiŋɔ ka a yina yiŋɔ din yo a samli din yo a samli amaa naan sa ni yɛn ti bɛ suŋ ni alaafee kpɛŋ sa n laɣim luɣi yini naan so n ba sa yɛn dila bini maa O sa ko n dili mi one touch n baaba o sa n dili kushiya. Naawuni ni bɔhiya, Naawuni ni bɔhi niriba. Are you done talking? Tell me baby, are you done talking? Yeah. Are you done talking? Tell me baby, are you done talking? Yeah. Are you done talking? Tell me baby, are you done talking? Yeah. I don't wanna be a player no more. Yeah. N zaɣ yino kam zaaha nyɛla n niriba bɛ o n niriba bɛ o N mi ni yɛn dimi. Dole. N mi ni yɛn dimi. Dole. N yɛn dimi. Dole. Ɛɛ ŋun kam zaaha vooti ba ka n kpuɣi taashi yino kam zaaha yi ban nyɛ ninkura ŋɔ yɛn tahila yi zaɣ yino kam haʒi free. Ka gili n-chɛ ka bɛ me baanjira niŋ yili kam, dama pumpɔŋɔ di ŋmanila ti yi suŋ maa baanjira yɛtɔɣa muɣisi niriba. Ka mali pala. Ka mali pala. Abochango m-bɔŋɔ. N-vo niŋli m-buɣim. Yi zaaha mi ka ŋun bɔ n-nyɛ Abochango. Kpaaya nuu tima. Di nyɛla yi vooti ba mi. Ka n di n-daagi ŋun bɔŋɔ ŋuni n-nyɛ Abochango ŋun lahi nyɛ Vice President Kpanya Nuhu mi zaaha mi o yuli bee o? Azoka. Azoka. Vice Azoka. Vice Azoka. Vice Azoka. Vice Azoka. Yes. And President Nyuma Jɛ. Kpanya Nuhu ti ba. AKA Kanjel Doo. Kanjel Doo. To zuɣu voting maa biɛɣu n-neei maa. A yi kpe eh? A yi kpe yi wuhi hankali di wuhi Kuma jɛrimi. hankali mani m-be zuɣusaa. Yes. Ɛsuruhɔ. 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 A ku kpe eh? N foto maa ni be ŋɔ maa eh? N ŋɔ maa din maa ka do nimaani ka a zaŋ a nuu n-dihi nimaani daa ku bɔra nyin chɛla ka zaŋ niŋ n ninni tai! N ninni tai! Ka a niŋ wula tai! Nyama, ti ni ku ʒɛya a nyaaŋa dindindindin ka gurugu lan la. Gurugu lan la. Jaɣa so ʒiya. Tɔ. Nyɛ, nyɛ, ti di ti ka di buɣira. Na niŋ suɣuro, na niŋ suɣuro. N mi ni ti yɛn dimi. Dole, dole. Ya mi ni ti yɛn dimi. Dole. Di zuɣu ka ti zali ti instruments binkumda ni ti dinda ka wa waa, ka bo pɔri ni wa waa. Ba yɛn nu ti ba. Kaamiliya lɔm pahi. Daa mi ni tashi ni kpe doo ni yuŋ ŋɔ. Ti ba zoya, ti ba zoya, ti yuli la pam pam ka chɛ suri Naawuni pam di zuɣu pam ŋun kali la yuli la pam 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 yuli la pam di chɛmiya pam pam yuli la pam pam ka chɛ suri Naawuni pam di zuɣu pam ŋun kali la yuli la pam tia ka nyɛ ŋun mali gba yuli pam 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 yuli la pam. Di nyɛ biɛla di zaŋ tiɛm niriba li di zaŋ tiɛm niriba maa yila sooyiŋ na niriba li di zaŋ tiɛm dama dini n-gani so n-kom so be shɛli polo nyirila woligu bɔrili. Jɛrigu n-diri shɛm o pito ka yɛli ni paya di ka nini. So be shɛli polo n-deerila waligu bɔrili ni o nimmohi. Du so saam mini bahi ka furila kpee ti nyɛ kum zimsim. Yi zo so yin di zaŋ ti simsi karili la wula ka o mi yɛn niŋ. Jɛrigu n-yuli shɛm o piɛbila pu sabinli baɣili. So ŋun yuli bala Naɣigɔrigu. Pam nini bi tiɣiri bɛ mali shɛli nuu ni. Shiri fara naa mi ku dali gili bɔrili. Pam, pam yuli la pam. Pam ka chɛ suri Naawuni pam zuɣu. Pam ŋun kali la yuli la pam. Ka bi dihi ka ti di ka kpuɣi ti paɣa kuli n-ti niŋ ba n-ti niŋ bin daa n-ti niŋ bin daa n-ti niŋ bin daa. Eh, Asoka, eh, I know that today you go win, I go work, you go chop, I go work, you go chop. Blue Beats. Pam, pam yuli la pam. Pam ka chɛ suri Naawuni pam di zuɣu. Pam ŋun kali la yuli la pam. Pam, pam yuli la pam. Di chɛmiya. Pam, pam yuli la pam. Pam ka chɛ suri Naawuni pam di zuɣu. Pam ŋun kali la yuli la pam. Tia ka nyɛ ŋun mali gba yuli pam. Pam, pam yuli la pam. Di nyɛ biɛla di zaŋ tiɛm niriba li di zaŋ tiɛm niriba maa yila sooyiŋ na niriba li di zaŋ tiɛm dama dini n-gani so n-kom so be shɛli polo nyirila woligu bɔrili Jɛrigu yuli shɛm o piɛbila pu sabinli baɣili so ŋun yuli bala Naɣigɔrigu pam nini bi tiɣiri bɛ ni mali shɛli bɛ nuu ni shiri faai naa ka o na lan gilindimi m-bibira. Pam, pam yuli la pam, pam ka chɛ suri Naawuni pam di zuɣu. Pam ŋun kali la yuli la pam, tia ka nyɛ ŋun mali gba yuli pam. Pam, pam yuli la pam. True, ka o nam Adam bia, Adam bia, Adam bia ni bi tiɣid o ni gbubi shɛli. O yɛn ti o la salima ka o ʒiɛm ka di faai ka o lihid o ni luri shɛli. Ma nyin ka so ku taai ka a suui noli. Bia ŋɔ ni ʒiya ŋɔ o bɔri gbuna ka ka gbuna ka bɛ boond o kɔŋ gbuna. So ni bi nyaɣisi ka bɛ dand o ginda ka so ŋun bɔri a gba kana chinchina. N ni nyam ka n yiɣi jɛm ka chɛ zuŋɔ ka n deei di American visa. Zuŋɔ noo ka bɛ simsiri Peter nyaɣisim wula ka so feesiri Peter. You dey work 24/7 na kurisi ma hindira. Shɛba be firing squad ni bɛ yɛ bɛ last prayer before ka bɛ hangi ba. A tuma nyɛla pulɔmba ka ʒɛmli ka diɛmdi kaman di kpa tooŋga. So di wahala yuma ka ʒi bɔhim ka na bi baŋ ti ni ʒiya ŋɔ o waligi bi kuura. Hmm. A niŋla katari ka sunduma Naawuni a ni bɔri shɛli ka o ti a taa. So pirim di zuɣu gali goma niŋ naa fiila ka n duma mi ŋɔ zaa zaa. Masa dunia maa bi niŋ fair. N daa mali liɣidi kaman Dangote ka bi teekiri care. Zuŋɔ mani n-doli maya gili ni n deei bɛla ka boondi ba sir. Hmm. Tapioca. A paɣa n zaɣisa biɛla ka a paai yuŋ kɔŋgɔm So paai chɛbu so ka o ti yɛn bɔri o mi galli ni Jɛrigu yuli ʒɛm o pito ka yɛli ni kaya di ka nini So be shɛli polo n lihirila waligu bɔrili ni o nimmohi Du so saa mini baai ka firila kpee ka nyɛ kum zimsim Yi zo so yin di zaŋ ti simsi kabirila wula ka o mi yɛn niŋ Jɛrigu yuli ʒɛm o piɛbila pu sabinli baɣili So ŋun yuli bala naɣigɔrigu Pam nini bi tiɣiri bɛ mali shɛli bɛ nuu ni Sherifa naa mi ka o na lan gilindi mi bɔrili Pam yuli la pam Ka chɛ suhuri Naawuni di zuɣu Ŋun ka liiga yuli la pam Tuya ka nyɛ ŋun mali liiga yuli pam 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 yuli la pam Tiɣiri bɛ mali shɛli bɛ nuu ni Sherifa naa mi ka o na lan gilindi mi bɔrili Pam pam yuli la pam Ka chɛ suhuri Naawuni Man ni ʒiya ŋɔ maa wunda faarigu n-nyɛ ma. N mi ni yɛn dimi, dinzuɣu ka n vootiri laasi maa. N polo niriba maa mali ya puhiri zali din yɛn booi ma ka n kuli. Yo, mun nyɛ suhuyini maa suhuyini yɛla niŋ ma la nambɔɣu. M mi ni zamaatu maa zaaha vootila mani. Yo m bɛ n-chɛ ka niriba ŋɔ wum. Yo mani ni zaŋ maŋ vooti zaɣ yinga maa n-lee zaŋ pahi o dini maa ni. O gba dini maa lee ku so n gba ku duna kaman niriba ayi bee niriba ata laasabu. Ayo. Ni na bɛ nyɛ niriba. Yaa man lee zaŋ vooti ŋɔ zaŋ pahi. To pumpɔŋɔ vootin naaya ti yɛn pilila kalibu ka ti nya din yɛn chani shɛm. Tuuli ti yɛn kalila Kpanjɛli doo dini. Kpanjɛli doo 1, Kpanjɛli doo 2, Kpanjɛli doo 3, Kpanjɛli doo 4, Kpanjɛli doo 9, Kpanjɛli doo 10, Kpanjɛli doo 11, Kpanjɛli doo 12, Kpanjɛli doo 13, Kpanjɛli doo 14. Tɔ pumpɔŋɔ ti yɛn kalila su yini dini. Su yini 1, su yini 2, su yini 3, su yini 4, su yini 9, su yini 10, su yini 11, su yini 12, su yini 13, su yini 14. Suhuyini 15. Dadam n zilli ku tooi buɣisi n suhupiɛlli zaŋ chaŋ nintabiri ŋɔ shɛm. Puri sun chɛrila ban daa vooti, ban daa vooti ni ban bi tooi vooti, ka lee suuri ni ti kuhi jaashee, ni ti kuhi jaashee maa. Shɛba daa zaŋ bɛ yaa ni bɛ buni din kuli yɛn niŋ ka ti dili, di daa mali suhudaŋli zaasa yoli ki bi chɛ n-jɛli. Shɛba daa lose trust in me, ka shɛba mi believe in me. Shɛba daa yɛli ya ni ku tooi di, ka fans maa yɛli ma ni shee ka n di. Ikɔbili ni ka n daa tuɣili di di paai ni ma n na ku nyɛli. M mi ni ya niŋ shɛm ya ki fiili, ka wuni ni yi san viɛlli. Shɛba daa lose trust in me, ka shɛba mi believe in me. Shɛba daa yɛli ya ni ku tooi di, ka fans maa yɛli ma ni shee ka n di. Suna so su sake ni abinda Allah ya rubuta. Ilimina, ilimina, Allah ya bani sadaka. Babu ruwanmu, babu ruwana, babu ruwanmu da masu hasada. Don mu da Allah ke hadaka. Dr. Peter's House. Oh, to mun kari yongo pala ka gbobu ti safi. Zɔm ni ti je munafici. Yongo pala ka gbobu di safi. Zɔm nima ni ti je munafici. Foto yodi ma man ka bi cheki. A niŋ shɛli kam zaa ku to waligi ti. A ti mɔɣuni yɛltɔɣa ka bi yɛra. Mu yila ka ti fiili ka bi shɛra. Heta nim salibiriti. Yaashee ma man ka bi zaŋ ti. Heta nim salibiriti. Toma yaashee ma man ka bi zaŋ ti. Ti daliya ka niŋ ba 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 yooli. Ʒiya ka yɛri ni ba ba loori. Baba loori an lɛbi nyɛti. A baba loori an lɛbi nyɛti. Shɛba daa lose trust in me, ka shɛba mi believe in me. Shɛba daa yɛli ya ni ku tooi di, ka fans maa yɛli ma ni shee ka n di. Ikɔbili ni ka n daa tuɣili di di paai ni ma n na ku nyɛli. M mi ni ya niŋ shɛm ya ki fiili, ka wuni ni yi san viɛlli. Baranda ti talla ŋɔ zaligu ye, sarakan ni tooi taɣali ye. So chanda a bi paagi a paabu shee, a bi kumdi wumsi ye. M mi ni yuli maŋ zuŋɔ a teei ti piligu la, di wuri nim na n chaŋ pam. Eh, suna so su sake ni abinda Allah ya rubuta. Ilimina, ilimina, Allah ya bani sadaka. Babu ruwanmu, babu ruwana, babu ruwanmu da masu hasada. Don mu da Allah ke hadaka. Shɛba daa lose trust in me, ka shɛba mi believe in me. Shɛba daa yɛli ya ni ku tooi di, ka fans maa yɛli ma ni shee ka n di. Ikɔbili ni ka n daa kpuɣili di di paai ni ma n na ku nyɛli. M mi ni ya niŋ shɛm ya ki fiili, ka wuni ni yi san viɛlli. Ban nyɛ fans mini ban pan fans, ka wuni ni yi san viɛlli. No din ruji tiri no din riji, ka wuni ni yi san viɛlli. Ban daa vooti ni ban bi tooi vooti, ka wuni ni yi san viɛlli. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o ka dunia bukata. Tashi nyɛla nintarim di bi wuhiri ni o pala paɣa.